Привет! Оҕолоор, биһиги бүгүн аппликация дьарыгар тугу эрэ оҥоруохпут. Аппликациябыт аата «Осенний привет» диэн. Дьэ онно биһиэхэ туох нааданый? Көрүҥ эрэ. Биһиэхэ наада буолуоҕа тугуй оҕолорбу? Бу эбирдээх бу. Эбирдэҕи мин эрдэ ойууртан ылбытым. Эһиги баҕар эмиэ эбирдэххит дьиэҕитигэр баара буолуо. Өссө наада буолуоҕа биһиэхэ бүгүн. Кумаахы, А4 маннык Уонна наада буолуоҕа биһиэхэ цветной картон или цветная бумага. Уонна кыптый, клей, фломастер. Дьэ оҕолор, билигин биһиги аппликациябыт дьарыгын аҕалыахпыт. Бастаан биһиги А4-бытын туруору уурабыт инник уонна сэбирдэхтэрбитин клейинэн ылан биһэ-биһэбит итинник непроизвольно сыһыарталыыбыт. Кумаахыбыт ортотун диэки буолуохтаах, оҕо ытыһыгар батар гына расчеттуохтаахпыт. Өҥнөрбүтүн эмиэ өйдөөн көрөөрүҥ, тимээнэ ууруохха эмиэ сөп уонна иккиһи бирдээх хаалларабыт. Онтон иккис кумааҕыбытын ылабыт, эмиэ туруору тутан бараммыт, оҕобут ытыһын ыламмыт инник уруһуйдуубут контурунан. Онтон ортотуттан саҕалааммыт ытыһын лекала курдук Кырыйабыт Итинник кырыйан-кырыйан бараммыт, бэлэмнээтибит. Иһинээҕитин ылан быраҕабыт, онтон лекалабытын ылан ити сэбирдэхтэрбитин оруобуна тутан уурабыт. Дьэ ол ууран бараммыт ити кумаахыбытын эмиэ клейинэн биһэн баран эмиэ итинник үрдүгэр уураммыт сыһыаран кээһэбит. Вот сыһыардыбыт, аны икки хаалбыт улахан сэбирдэхтэрбитин ити ровно илиибит хаҕалыныытыгар ыламмыт сыһыарталаан кээһэбит. Вот, сыһыаран бүттүбүт. Дьэ бу биһиги ытыспыт хатанна. Аны рамкаҕа курдук любой өҥүламмыт били рама курдук оҥороорубут инник линейканнан кээмэйдиибит кытыытын уонна эмиэ ыламмыт иһиттэн саҕалаан кырыйан кээһэбит. Оччоҕуна биһиэхэ били туох рама курдук таххан кэлэр. Дьэ ол рамабытын эмиэ клейинэн биһэбит уонна сэбирдэхпит ытыспыт оҥорбут кумааҕыбытыгар ыламмыт инник рамка курдук сыһыаран кээһэбит. Оһыаран бараммыт, фломастерынан ыламмыт «Осенний привет» диэн суруйабыт. Дьэ оҕолор, биһиги аппликациябыт үлэтин бүтэрдибит. Дьэ көрдүбүт эрэ. Мин аппликациям бу көстөн да маннык буолла. Оҕолор, эһиги дьиэҕитигэр эмиэ маннык аппликацията оҥоруҥ. Көрсүөххэ диэри.